Граждане и гражданки Советского Союза! Сегодня, 22 июня, в 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали Тыһыынча тоҕус сүүс төрдүн биир сыллаахха Тыама Баҕараҕар 12 эдэркээн уолаттар колхоз правлениетын сорудаҕынан саҥа титиик тутаары үөрэ-көтө үлэһигэр сылдьыбыттар. Бу бириэмэҕэ алдьархайдаах Аҕа дойду сэриитэ саҕаламмыта. Ити күнтэн титиик тутаана тохтообута. Хара хуулаах сэриигэ 12 эдэркээн уолаттары атаарыы саҕаламмыта. Кимнээх этилэрий ол 12 эдэркээн уолаттар? Андросов Григорий Михайлович 1904 сыллаахха Хорун нэһилиэгэр Тыамаҕа күн сирин көрбүтэ. 1904 сыллаахха бастакы хомуурга ыҥырыллыбыта. Арҕаа фроҥҥа сураҕа суох сүппүтэ. Конников Роман Васильевич 1909 сыллаахха Хорун нэһилиэгэр Кээҥкээки сылыгар күн сирин көрбүтэ. 1904 сыллаахха атырдьах айын 11 күнүгэр сэриигэ ыҥырыллыбыта. Москва көмүскэлигэр кыргыһа сылдьан сураҕа суох сүппүтэ. Копырин Петр Николаевич 1899 сыллаахха Хоро нэһилиэгэр Тыаныгаҕа төрөөбүт. 1942 сыллаахха атырдьах айын сүүрбэ үһүс күнүгэр ыҥырыы туппута. Ханнык кыргыһыы толоонугар охтубута биллибэт. Макеев Семен Николаевич 1903 сыллаахха Хоро нэһилиэгэр Чараанайга төрөөбүтэ. 1942 сыллаахха от ыйын сырбэ үһүс күнүгэр сэриигэ ыҥырыллыбыта. Ханна тиийбитэ, ханна сырыласпыта биллибэт. Сураҕа суох сүппүтэ. Макеев Иннокентий Николаевич 1912 сыллаахха Хоро нэһилиэгэр Чарааннайга төрөөбүтэ. 1941 сыллаахха атырдьах ыйын 11 күнүгэр сэриигэ ыҥырыллыбыта. Иннокентий Москва иһин уоттаах кыргыһыытыгар кыттыбыта. Сельскэй куоратыгар көмүллүбүтүн туһунан хара сурук кэлбитэ. Ноговицын Григорий Алексеевич 1909 сыллаахха Хоро нэһилиэгэр Мэҥиэлээххэ төрөөбүтэ. 1941 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллыбыта. 1942 сыллаахха кулун тутар ыйга Тууракка дэриэбинэтээҕи иһин сэриигэ геройдуу охсуһан өлбүтэ. Макеев Семен Прокопьевич 1911 сыллаахха Хоро нэһилиэгэр Хоту Ньымыйаан сиригэр төрөөбүтэ. 1941 сыллаахха атырдьах ыйын 11 күнүгэр армияҕа ыҥырыллыбыта. 1941 сыллаахха сэттинньи ыйга сураҕа суох сүппүтэ, ханна хайдах сэриилэспитэ биллибэт. Ноговицын Иван Христофорович 1911 сыллаахха Хоро нэһилиэгигэр Кыймааспыкка төрөөбүтэ. 1941 сыллаахха атырдьах айын 12 күнүгэр бэбиэскэ туппута. Ленинградка 7 километрдаах сиргэ сэриилэспитэ уонна 1942 сыллаахха ыараханнык бааһыран төрөөбүт дойдутугар төннөн кэлбитэ. Бурцев Николай Григорьевич 1997 сыллаахха Хоро нэһилиэгэр Кэҥкээкигэ төрөөбүтэ. 1941 сыллаахха атырдьах ыйын 11 күнүгэр сэриигэ аттаммыта. Николай Москва күрэҕигэр активнай кыттыыны ылар. 1943 сыллаахха ыараханнык бааһыран дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Ийэ дойдутун көмүскүү сылдьан ылбыт баастары көйөн 1904 сыллаахха бу орто дойдуттан барбыта. Попов Иннокентий Егорович 1909 сыллаахха Хоро нэһилиэгэр Чараанайга төрөөбүтэ. 1941 сыллаахха балаҕан ыйын иккис күнүгэр сэриигэ ыҥырыллыбыта. Өр буолбатаҕа, сэрииттэн ыараханнык бааһыран дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. 1942 сыллаахха ахсынньы ахсыс күнүгэр сэриигэ ылбыт баастара кыайан, сүрэҕэ. тохтообута. Находкин Степан Федорович 1997 сыллаахха Хоро нэһилиэгэр Мындаабаҕа төрөөбүтэ. 1942 сыллаахха атырдьах ыйын 15 күнүгэр сэриигэ ыҥырыллыбыта. Кини Москва куорат аттыгар Кашира куораты босхолооһуҥҥа кыттыбыта. Түөрт сыл устата өстөөҕү Ийэ дойдуттан үүрэн Австрия сиригэр киирэн Вена куораты босхолоһуор диэри сэттэ төгүл бааһырбыта, сэттэ төгүл эмтэммитэ, сэттэ төгүл сэриигэ төннүбүтэ уонна сэрииттэн этэҥҥэ эргиллэн кэлбитэ. Борисов Семен Афанасьевич 1907 сыллаахха Хорун нэһилиэгин Дьэҥкиидэр аҕар төрөөбүтэ. Сэриигэ 1942 сыллаахха от ыйын сүбэ үс күнүгэр ыҥырыллыбыта. Москва оборонатыгар бөҕөргөһүүгэ активнайдык кыттыбыта. Үс төгүл өстөөх былдьатыгар таптаран 1943 сыллаахха балаҕан ыйын сүбэ үс күнүгэр байыаннай госпитальга сүрэҕэ тэппэт буолбута. Бу 12 эдэркээн маяк холкуос уолаттарын кылгас олохторун аар айылҕа үйэтитэн, билигин хас биирдии баҕана үүтүгэр аарыма тииттэр үүнэннэр, кинилэр ааттарын үйэтитэр курдуктар. Баҕана үүтүн хаспыттар, бараннар сэригэ өлбүттэр, Биирдэммит хоһуун ыччаттар олоҕу таптыыр этилэр. Сиппэтэх үлэ оннугар симиллэ мастар үмүттэр. Киэҥ тутта биһиги этэбит, Кыайбыттар өлбөт этилэр. Аллея курдук сэлэлии кэккэлии үүммүттэр титириктэр өйдөттүлэр олус дьикти ол өрдөөҕү түгэннэри. Тутуллуохтаах атаманна холкуос саҥа хотоно, хонуу муҥунан хоноҕор муостаах хойдуохтаах этэ оччоҕо. Баҕарах сайылык сиригэр саҥа титиик тутаары 12 эдэркээн уолаттар баҕана үүтүн хаспыттар. Эдэркээн эрчимнээх уолаттар буор хаһан бурҕатан барбыттар. Соһомор сураҕа истээт да хомунан сэриигэ барбыттар. Үлэҕэ тохтубут көлөһүн тиит мас сиэмэтэ буоланнар, омоох айытын биир тэҥник саллааттыы кэкэлээн үүммүттэр. Бу дьикти аллея билигин кэл, киирэн хааман көр диэбиттии, кэриэстии кэрэхсии кэлбити угуйа ыҥыра тыргыллар. Хаарыаннаах да ыччаттар этигит, айылҕа бэйэтэ кэристээн, бар дьоҥҥо ааккытын ааттатан айдаҕа быгыра көстүүнү. Сиккиэр тыал үрдэҕин аайытын сипсиэн ыларга дылылар, бар дьоҥҥо кэнчээри ыччакка хаһан да умнумаҥ дэһэллэр. Титириик кэккэтин быыһыттан иһиллэр курдук дии, уолаттар көрдөрүн-нардарын күүгээнэ көрдөөхтүк буор хаһар тыастара. Ыччат дьон кэккэтин саната чэпчэгиэн тиит мастар үүнэҥнэр, дьикти да аллея буолаҥнар, кэрэ да көстүүнү айбыттар. Үйэ саас кинилэр ааттара норуоппут сүрэҕэр тыыннаахтар. Умнуллубат көмүс суруктара килбээр бэлиэтэ туруохтун! Ытыктыыр бар дьонум, кэриэстиэҕин бу сири, олохторун толук уурбут дьоһун-мааны дьоммут туһун! Улуу Кыайыы туһунан өйдөөн-санаан ааһыаҕын, өйдөбүнньүк оҥорон хаалларыаҕын үйэ саас, тохтоо баҕарахха, сүгүрүй ытык сиргэ! Мне кажется порою, что солдаты С кровавых не пришедшие полей Не в землю нашу полегли когда-то, А превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних. Летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально Мы замолкаем, глядя в небеса.